Neli CEM arpu dengdet pen neli methang amat Karbi Anglong Autonomous Council pen amat train reserve pondetsi ho Delhi rongsopi along dharna dodamlo hemprek. Bang 3000 sose armu ponsi neli ho Delhi along ro dharna dodamlo, dak neli hem asor pen chenglok angton Karbi Anglong arat aphan pusi hemprek amen pen dharna pilo. Abatai batai lo pinpur alo pidam. Non Naselongki beta Narendra Modi aphan kachetong cheng ahut neli Congress CEM do babot. Halaso ta pinpur alo pidamlo nelitum. Haladak de hemprek amen pen sunglonglo. Lasi non Ojit Timung akehai atum anta abatai batai lo, train pen chenglo, flight pen chenglo, alangtum anta ketoi je hemprek abang ke nelitum ington nangne. Lapen nelitum aphan BJP atum nelitum aphan nanghanglo, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, lapen ke Dima Hasao, la Longthom district atum aphan nanghanglo, lapen Autonomous Council atum aphan nanghanglo. Haladak tame neli wai dak klarsa pen ningjedunlo je BJP atum a-commitment alamchak je nelitum aphan nangpeplengpi nangji. Athe Tapir Gao abang tokjir pen nelitum aphan nanglolo. Hala Arunachal MP non ta MP lang. Halaso ahut BJP Central along a-General Secretary halaso ahut nangtokjir si nangpulo je nelitum NDA government abang lo pulote Article 244A implement ji. La-anpar do alila L.K. Advani pen chenglok, Rajnath Singh Dokmoka pen chenglok, Kheroni Chariali lo. L.K. Advani kevang ahut tame hemprek alam aputhak alangtum ningje kang, lasi laso aputhak implement nangji pu neli halaso ahut BJP along ta pudunlo. Non marli atum, ilitum ke 86 pen itum theklonglo, bon dopiklo, dharna dopiklo, dolong me kaidunlo neli methang mata, lapen ke railway roko ta neli methang adunlo, hemprek amen pen neli methang mata, chiklo jonni ra arnisi Nagaon jail along phatek janglo, neli osomar ahut, Karbi lo kacharli asong klembom ahut, lasi neli bon ta dolo, bus ta me kailo, jaka sot Karbi Anglong pen nana property dolo, seta a-result abang itum theklongle. Athe pi apotlo ma, central government ilitum aphan RD nangpipe, inutvet MP chonat ke. Inutvet MP, Rajya Sabha pen Lok Sabha pangrumpet pen pulote, bang 700 MP sose do. Lasi hemprek jongsi pichunji pulote ilitum kachiningri pensi ilitum, kachiningri pensi ilitum longji. Mane akorjang jongsi aning doklo pulote, eyo po atum ington namare, la ongsar atum ington are, puke chokchedaji mati. Hala ongsar aphan ta bai nangji kali ma kalang. Hala eyo-po pen akibi aphan tame, hala aphan ta ekdom ahut pen hosta pijun nangji, oklang pong pi nangji kali ma kalang. Lasi neli non a-Chief Minister aphan abatai batai neli ano piso angsi non malom ke neliphan betai thom dak dolo nangai pu. Je tuli arnisi penan atum nang-arjulo, Longsing Tokbi do KSA General Secretary Board Chairman lo, non alang ta do jo. Je tuli nang CEM manenlo, sob manlo, sob adolo, toi sob hoi gol. গতিকে এতিয়া বাকী আছে যে Article 244 এইটো implement কৰি দিব লাগিব। এইটো মোৰ দিনতে কেবিনেটত এইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিম আৰু এইটো অট'নমাছ ষ্টেট দি দিম বুলি pusi nangpu aso. Serious si nangpu, serious. Lasi je alang nangpulo je seta nang social media damri dei tuli kate. Ha, menen tangdari pusi nephan nangpu. Lasi mane chingki chethan pen longte ilitum hemprek ta longji.